So today I'm talking with my colleague. I'm going to be talking in English and he is going to be talking in Thai. Let's begin by making an observation about Thai stories and Thai movies. I often feel that the plot or situation in Thai stories seems to be a familiar plot from Western stories. For example, in a movie, in a romantic movie, I might see a scene between a man and a woman, and I feel like I have seen this scene 1,000 times before in many different Hollywood movies. So let me ask you, do you think this is true? Are Thai creators copying stories from the West? And if so, why do they do this? จริงๆแล้วนิยายหรือละครทีวีหรือภาพยนตร์ที่เราเห็นในเมืองไทย Can you speak a little bit clearer, a little bit slower? นิยายหรือละครทีวีหรือภาพยนตร์ที่เราได้เห็นกันในเมืองไทยอาจจะมีพล็อตหรือโครงเรื่องที่คล้ายกับสื่อต่างชาติทั้งนี้เพราะผมคิดว่าการมีอิทธิพลของภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่มีชื่อเสียงการเข้ามาของอิทธิพลของต่างชาติทั้งในเรื่องของสื่อภาพยนตร์ละครทีวีก็เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้นักเขียนไทยมีความต้องการที่จะเขียนเรื่องทำนองนี้บ้างThank you. That was perfectly clear. So you're saying that the Thai artists, such as movie makers and writers, see plots from the West and they see that they are popular and they want to copy them for this reason. You said they get their inspiration from Western stories. But in the West, people are always looking for new ideas. In movie making, for example, we're always seeing new kinds of plot because movie makers and script writers want to try to create something fresh and exciting rather than just the old boring plots. So why don't Thai artists try to produce their own ideas, and where do you think these ideas might come from? ผมคิดว่าในเมืองไทยทุกวันนี้สื่อภาพยนตร์หรือทีวีส่วนใหญ่แล้วยังยึดอยู่กับความต้องการของคนส่วนใหญ่ก็เลยไม่ได้ออกแบบเรื่องราวใหม่ๆที่น่าสนใจออกมาสื่อหลายสื่อหรือค่ายหนังหลายค่ายยังยึดอยู่กับโครงเรื่องเดิมๆที่คนส่วนใหญ่ยังชอบดูหรือเป็นที่นิยมแต่ก็เลยไม่ได้นึกถึงเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านี้หรือเรื่องที่ใหม่มากกว่านี้ So you're saying that nowadays Thai society is stuck in a groove. Stuck in a groove means they are unable to change. They like to continue with the same ideas, the same conservative culture, and maybe there's a fear of change. Perhaps Thailand is still a fairly conservative society, and it will only do something daring or controversial if there is already some inspiration from the West. So if there's a new kind of movie from the West which tackles a taboo subject, maybe to do with sex or drugs or some kind of bad behavior, then Thai artists may try to make their own version, but they won't try to do something totally new because this is too dangerous. Is it possible that
it would not be popular if Thai writers, for example, created a new kind of story. Do you think that it may not be popular with Thai people because it's too new or weird? ผมคิดว่าที่ผ่านมาก็มีหนังภาพยนตร์หรือหนังสือที่ออกมานำเสนอความคิดใหม่ๆบางเรื่องก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมแต่บางเรื่องก็ถือว่าประสบความสำเร็จทั้งนี้ผมคิดว่าการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนั้นผู้เขียนหรือผู้สร้างภาพยนตร์ต้องออกแบบโครงเรื่องให้ดูสนุกและก็เข้าใจง่ายและไม่ซับซ้อนเกินไป So you're saying there have been some new ideas in Thai media in the past and they have sometimes been successful, sometimes not, and if they are successful it may be because they are simple stories and fun. So that sounds to me like they are not too revolutionary. They are still basically following the past examples and trying to possibly break new ground, but not in a really daring way. So let me ask you, let me change my question. Let me ask you what kind of movie you like, and maybe you can give me an example of a movie either from the West or from Thailand which you have seen recently and which you enjoyed. ภาพยนตร์ที่ผมชอบจะเป็นภาพยนตร์ไทยถ้าเป็นภาพยนตร์ไทยก็จะเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับความเชื่อหลังความตายพูดผีวิญญาณหรืออะไรประมาณนี้ภาพยนตร์ไทยหลายเรื่องที่นำเสนอเรื่องนี้ก็ใช้ความเชื่อเรื่องศาสนาพุทธมาเป็นตัวหลักในการผูกโครงเรื่องเข้าด้วยกันภาพยนตร์ผีหลายเรื่องดูไม่โอเคก็คือไม่น่าสนใจทำออกมาไม่ดีแต่หลายเรื่องก็ประสบความสำเร็จเพราะว่ามีพล็อตเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ใช้ความเชื่อหรือคำสอนของศาสนาพุทธมาเป็นตัวผูกโยงเรื่องได้ดี Well, that is not surprising to me. I think this reflects the Asian culture. People are superstitious, we might say. They believe in ghosts, they believe in the supernatural. So this kind of story is fairly popular not only in Thailand but I think also in other Asian countries. Supernatural movies are also popular in the West, but perhaps not so dominant as they are in Asian culture. So, not surprisingly, movies and books reflect the culture and interests of a society. People want to read stories and watch movies about things which are close to their lives and which they can relate to. Let's finish off talking about this subject, and in the next video we'll talk about marriage in the modern world.